Ningkan 11 sose Congress atum aparty ta non nang-un-edetlo. Non amat APHLC aparty pen ajok non kedobom ruling aparty atum BJP atum anta kamatha abidi jutdet aparty ke Karbi Anglong ke APHLC henlo. Komat pen ajoklo pulote ilitum asar J.I. Kathar alangli ekejapon a-leadership pen ajoksi pini arni ilitum lapu an aphrang kedoklo. Ningkan 70 plengrok Karbi Anglong ilitum kachinine, ilitum aphan nangkepitang ajakong. Labangso Sixth Schedule alamthe ilitum aphan ningkan 70 kedo aphan nangthangthepin. Ilitum a-leaders atum kedamtang an election pen kehaitang a-leaders atum ilitum aphan la Sixth Schedule alam nangkethan thekji kalilo. Alanglitum methang amat ta chinine pen apotsi bang kopima kethan kapare halaso arjudun rong apot pini itum duk matelo. Karbi Anglong arat atum. Non chethek theklonglo, ningkan 70 aphi Arnam Arni ason thakthaksi ilitum asar J.I. Kathar alangli amahang nangtheksi Tika Anglong along, alangli amahang nangtheksi West Karbi Anglong along. Alangli India angkang aman kedo voreng avarsai keklem ahut setame alangli ke IAS officer lo. India along ke kethenei a-service lo. Alangli ningkan 70 aphi alangli service kepatangdet pen aphi netum adet, netum alongri, netum amonit atum birpet na Anglong aso atum komathasi arong arong Sixth Schedule awareness pidamlo. Sixth Schedule lake kopilo pulote ilitum apai dihilo. Bisar alam nang ta labangso aphi along setame, labangso pathuak along setame, pai kaichen, bali kaichen lo. Kopi apotsi kangkailo pulote ladak chainong ketek jamdedetji aphan, rum api kinun jamdedetji aphan, lapen te dak hanve ketek jamdedetji aphansi alanglitum la kangkailo. Ilitum setame lapusi pai kangkailo. Ilitum kacho-e kachoso ahang aphosol an itum kecholong pemeji aphansi pai chingkai puji. Setame ningkan 70 itum Karbi Anglong along itum aphan nangkepitang a-Sixth Schedule labangso ajakong ilitum kachechinine pen apot pini arni itum chethekdamlonglo, lake keche kengsang atum ata nanglutjamlo, lapen patumi het ilitum hadak neli homosti along Lumbajong along tame nelitum Borlangpher, Langpherpi pu adim nelitum meeting pen damlo, Bihari ke-ong sok kali, Bongali ke-ong sok kali, halaso alongsi nelitum langthanlo. Nangtum Bihar pen kevang atum, West Bengal pen kevang atum, nangtum ladak ke nanglutjamlongle pu alam. Nangtum aphan nangkelang selet kali. Seta lake aron alam, constitution alam. Lake constitution along, aron along ketok alam. Laso apotsi nelitum nangkipu pu alam he-ak pen sadak than tekang longlo. Ilitum amonit atum non ladak setame Jaipong along tame itum sakuri longle pin, tovar longle pin, contract longdunde pin, ajat avarsai ta longdunde pin, longle apot ta longdunde pin ta BJP along jangdundunle jangdunle, jangdundunle jangdunle. Di, laso atum toma ave. lo, jong helo Jangling na. Ha. La Jangling Karbar no suri ko. Je black na lo lagi. Lasi ide kosonsi itum kecheraikom nangjima, hala aphansi matha nangji. Sixth Schedule along pulo, angdeng 20 along, paragraph 20 along pulo lake tribal area. Apotsi itum inglong aso atum itum methang ajakong itum aphan nangkepitang ajakong itum chechini vek nangpo. Seta pini itum meeting along monit dolo. Election apor lo pulote ilitum manghu mangram ko BJP aphan pithudetlo pulote APHLC jindabad kita ali udah. Kali ma kalang? Kedamtang nanglitum MAC election ahut abangke a-result mepik Langhin pen he. A-result mepik, LAMPS election nangdolo lata dak jaipo. Di, kehai dun bang hin thuwe. Anke halata kejok thu ke APHLC atum si ako akaprek kejok thu. Ningje oi nangne. Election ke ningje oi nangne pu akarbar kali lake. Oh. Osomar chele makal kali lake. Oh. La vote kejok helo nangli jakong kechepile. Laso alamthe itum chini peme nangji. Lasi APHLC mate All Party Hill Leaders Conference atum akemang ke lahelo, itum amonit atum rengdok nangji pen dolong nangver nangji, pirthe sining hure tik itum dolong ver nangji pusi la Sixth Schedule aron ateng pen itum alongri puthot pachari long nangji pusi hala helo APHLC atum akemang. Paragraph 2, subparagraph 7 ateng pen High Court tame itum case chedamlo, case ta itum haidetlo. High Court ta pulo chiklo jon throk aphi lake che aso atum an voter list pen amen ingthan-et nangji pulo. Amat ingthan haihedet. Di, ilitum hai. A-CEM EM atum hadi ingthan haihedet. Kangthanji kali hadi Ujit Kumar Dey. Kaprek kaprek atum aphansi ticket kepithu, non abangke deputy chairman, pasala CEM abang arbak ta. Di. Ha? Therak ta therak ni. Hala komane jongsi BJP along jang ding pulote, chetherak tha. Di. Non tame, nangli jongsi BJP along jangdun ling abang do pulote therak si nang komarli. Di, ekhei virterji lagi. Komane do ma ladak ho Jaipong along pen, ha ladak Tokbi arong niti pu ke ha Bihar si election ithurdun pen. Chethan abang do ma? Ha? Do ma? Ave ke di. Ho Teron hem niti pu ke penang ke ha West Bengal ka ho. Oi, do ma? Election ne ithurdun ke aphi alam lo, bang nangtheng bobi hadak ke. Ahok alam lo lagi. Nelitum hedi, 92 aningkan ahut neli Bangalore damlo, train pen dambom ahut, anke la Bihari atum ke barpi kedo ta, phidi ajo si kedo do mati. Anke khuti chot krai lo. Anke train lo pasang ko. Anke arlo osomar do an arjap lun lan lo, pinso osomar do an arjap lun lan le he. Anke nelitum ta latum ke choi tong rini po. Latum ke barpi kedo po le he. Amat itum ta train pen ardi klong lo yo. Amat ke la arlo nangkevar dun ajak do. Kopilo ma kechopho di train arlo ini kli betul paranta. La an akehingno atum si nangli election thurdun longji pu he hadak. Ha? Teron hem nangtepo thekthe ora. Tokbi hem nangtepo ta upai nangkaching. Di. Oh. Upai lo hadak ke. Lasi lahai alam chini nangji ti. Ilitum. Lahai alam chini nangji. Non ilitum kesung aret abangke, itum akamatha ta joipin. Netum abari arlo arong ri pen tang nanglut pulo. Netum kelong nangji asakuri anta bang aphan chojor-etlo, apor men men patut sera lahai anta itum var-et nang. Itum le chepahai nang, itum cheraikom thek nang pu abang matha thek nangji. Kali ma kalang? Ha? Ma komane Chakraborty niti po ni nang oi lagi ko bang dulang ma. Avelo ke di. APHLC lo, lo ke, komane ujinte ne, ne lokhai lo pu ani nangkoi lagi pu matha abang avelo. Kali ma kalang? Avelo, okay. Oh, lasi itum chini nangji. Si ilitum asar, J.I. Kathar sitame, alangli pini dak nangchetong un-e, alanglitum General Secretary, ilitum asar Bikram Hanse, alanglitum heloving ati ha Kokrajhar sitame, alangliphan kehang lo non. Dak inglong aso akhei atum an atum pen, koson pensi itum isivet kedo thekji ma, halahai aputhak kachingki kachethan aphan ke welcome lo hadak. Lasi ilitum APHLC pen kepubomlo, ilitum akhei atum tame itum chingthur nangji pulote la Sixth Schedule helo. Non MP Horen Sing Bey alangliphan chotoi dunlo. Alangli pulo hedi koving omplak si ningje di. Hemprek aputhak ke asap ta iphi chirui re pu di. Di. Nanglitum YouTube along le lang ta theklongji le. Di. Hemprek aputhak asap ta iphi chirui re pu. Oh, nangte chirui re lang. Ningkan pho junle puno. Anke ningkan pho angbong pen alangli kehang dun thu ke radio vangkrai. Di. Radio vangkrai, therak ta ini. Di. Non next ke hedi BJP atum relo. Non next ke Horen Sing Bey le ithurji kali kata hai. Komane itum non sorsar mare lo, pure lo mate ahok alam. Amat komane aphansi nelitum arjulong he. BJP atum komane aphansi MP ticket kepiji alam do. Alangli longledet tahai. Lasi, halahai, Horen Sing Bey ke thekthek lo apot, lake thekthek lo apot, laphan le vote joplak nang pu atum ta kroidun nangne lo. Di. Kroi nangnelo ma? Kroi nangnelo. Rongpi hem nangne le nangthan. Tisso hem nangne le nangthan. Hala ta Ronghang hem nangpunu le nangthan, na kroi lo lake. Oh, BJP lake itum. Thak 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 ko lake, bar chok nangpo. He chok si bar chok nangpo. Laso apotlo. Lasi non jasemet ilitum APHLC pen akemang ke lahelo, nelitum thanbomlo. Number one kehailo pulote, keche aso amen kang. Ha, halahelo. High Court pen case kehai ta ateng. Itum tempek pulote. Number one. Number hini, ilitum APHLC pen jongsi kehailo pulote, ilitum la longle aron ke ilitum selampek pulote, ilitum ke. Number hini lo, athema non ke-enbom, council along non longle aron ke-enbom ke lake 1886 Assam Land Revenue Regulation Act, labangso longle aron si non enbom, lake itum chokche. 1953 aningkan ahut, ilitum kachevarphit alongle aron si itum pereng nangji dak council along. Hala pulote, inglong aso atum si itum longle apatta anta longpo. Lapen non APHLC pen longle apatta ta itum ronbom, ilitum asar J.I. Kathar. Lake itum hako pen kevangbom alongle aron, itum patta kipi aron non pibom. Lasi pini ke itum asar J.I. Kathar nangchetongdunde. Lasi CC a president secretary atum, ilitum asar J.I. Kathar aphan chetongsi, alangli along pen laso alongle apatta itum endunsi arong arong adong adong si pilap nangji. Lake lamso alam kali. Ene ene pu alo kali lake. Ahokpet alam lo lake. Lasi non jasemet ilitum APHLC aphan nangphalangnodunji aphan ajahak social media along tame lam plangthap plangthu dolo. Di, kali ma kalang? Arjulonglo kali nanglitum ta. Social media along paklangthap paklangthu, thang ba penang itum thang itum phu tum do kedi. Kali ma kalang? Oh, lasi halahai ke itum aphan party nangphalangnodunji aphansi bang keklem. Lasi asap ta nanglitum manghuri. Central Committee ilitum asar J.I. Kathar kopisi kipu ma, kopi a-decision ma, halahelo decision. Non ilitum langdam-etlo pulote Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen Dima Hasao anta ilitum asar J.I. Kathar helo ilitum aphan ekejapon abang. Lasi halabangso a-decision helo, right decision lo ilitum. Halasi itum kroi nangpo. Kali ma kalang? Hala helo ilitum. Lasi dak Itum thekdamlonglo, chiklo jon jonni aphrang, ilitum APHLC aphan, aparty aphan phalang lodunji aphan jasemet kam klemlo. Setame Central Committee ilitum arjap thiklo, pini arni haiduk un-edetlo, un-edetlo kalima. Haiduk un-e. APHLC. Laso si itum non MP election setame penap ke nelitum ha Dima Hasao dampo, penap tik ta meeting do, lasi hadak penap nelitum che-contact bomlo, non kevangjilang arni an, itum MP election punoi, re-election punon tame, itum kadokave ilitum si hai-et long nangji. Hala hala sama kemai. Non jongsi, itum High Court ta jongsi non case, non itum tarik 19 arni itum chetongji. Lasi High Court pon itum si itum kehai lo pote lake re-election ke lake dovek nangji. Lahai lo itum lake nangji. Aron ke chokche, ke chokche lo lagi. Lahai lo si ilitum kevangjilang arni an APHLC pen ke lahai lo. Dak Jaipong ahavar setame nanglitum kechotoi dun a-leaders, nanglitum kedamtang MAC keparjapdun, ilitum akehai Sarbung Rongphar aphan nanglitum kachinghon pen ajok ongdung a-vote nanglitum pelongdunlo. So thakthaksi, dak la adung he, ilitum Singhason pen tame, ilitum asar J I Kathar si haiponlo hadak. Hadak ongdung kethe keding atum anta bang nangpudunlo, Singhason tame J I Kathar si haipin melo. Setame bidi langno pen keklem pen apotsi alangliphan ta peremlo. Lumbajong ta lason thakthaksi neli methang si haiponveklo. Lake neli pini nanglitum abang tame ningje dakpo. Athema kedamtang ilitum thekdamlonglo Hukurbar arni Ruini aphrang Juri Timung atum haladak CEM Tuliram Ronghang along hadak EM pek nangji pusi alanglitum damlo pu. Setame Tuliram Ronghang abang ningjelo, nangphan ne nangpulo mati Timung asangho, nangli MAC an do chotha, athe nangli le kehai kali, kehai ke Rajen Timung si kehai ke. Pulo. Lasi ilitum. Lake ilitum si kehai ponpinlo. Lapen lason thakthaksi West Karbi Anglong pen tame Angtong Ingti si alangli si haiponlo hadak tame. Seta hadak bidi langno pen alangliphan kam nonsi keperem akam klemlo. Ilitum bisas se ajahak atum ke atumi helang neli SP office kedam, DSP a-branch along neli damlo, hadak tame neliphan nangpudunlo Timung asangho. Nangli ning chipidukri, nelitum intelligence atum setame, dak ajahak a-report long, dak ta nangli si kehaiponlo pu alam neliphan nangthanlo. Lapen dak along kaprek kaprek tame nanglitum kehai dopik. Setame nanglitum dode sangse pen kam klemnon, mo arnisi arni ke dak council ke nangtum prapjin pen nangtum kepahemphu longvekpo. Lahai lo. Lasi ilitum ining kepidam nangji alam ave, lapen itum ining ke-oidam nangji alam ave. Lapen BJP atum ke hadi, atumi hadak Diphu rongsopi tame, Donsuri constituency along pen Niso Terangpi atum ke join dun pu. Niso Terangpi ke lake BJP amonit, BJP amonit si ako BJP kepajoin pu. Kave onglo. Oh, kave onglo. Kopi apot apot itum ason son ke dak ke pini kejoin atum anta, latum ke lak pusi lo mati mir apu kekroi atum si kevang lo mati di. Kali ma kalang? Mir apu kekroi thek tik tik lak he. Laso atum si kevang. Itum le kechohang na kalilo ba aning hang si kevang. Tangka pima ilitum alangtum aphan? Pima? Pipe. Tangka seka isi khoros nangne. Vangbomlo non. Lason thakthak si kedeng si un-e ilitum non. APHLC along ke. Lasi kevangjilang arni an tame itum party aphan akeheno kopine klemdet pulote labang ke Central Committee pen thedung action dokokji. Lasi party aphan itum akeheno akam klempon nangne, party against dam nangne, lapen adjust tame Central Committee lapen CC Committee lapen LA Committee aphan itum arju pen PS along an tame charjap thip charjap thip le kam klemponnon, ilitum MP election ahut ongdung a-vote si pelong nangji. Cholo hadi. Hal helo itum tema. Athema itum election jongsi haihe pulote itum ajat kam ta klem un-edetji. Apotsi kosonsi ilitum election kechepahai unji ma, lasi itum kam klem nangpo. Nelitum finance secretary lapen ke neli treasurer hoi central committee pen. Nangtumphan ke pachini lahelo. Neli advocate pen chingkilo. Advocate pen nangthaklo case aputhak kosonsi pending cheque nasar pulo. Gari ta ajang puthai ke te damdedetji ke pu. Lasi ilitum hoitu ajahak tangka kechirung akam dokok ta the. Athema mo chiklo ajat pen apini ta itum a-case kepithurji aphansi ilitum ta bor-i bomlo, la kabor-i along ke nanglitum setame nangcherap nangchetongdunlo pulote, ilitum pen rap pen dam rap pen lo pulote itum labangso a-case tame itum arnisi ke haipet pulote. Athema constitution arong ke alangtum ta charkam ke. Kedamtang kecheng angko angko ke Tuliram Ronghang ingnek ko tahu. Re-election doji APHLC atum pule he. Ha ha pu tahu. Kali kali. Laso J.I. Kathar ke kethang tap le lo pu tahu. J.I. Kathar sar ba alo rong sang thor thor lo ke. Ingnek dok ta lo lo ke. Amahang murin sang sampai lang ante lang itu. Lasi ajat ta cheplang setame ilitum a-law secretary Samson Teron thaber titi. Ajat le chethan setame mo kejut ke aron alongsi nangchekokji. Kali ma kalang? Lasi la aron pusi amoi thengrup, thengrup hedi. Alangli mung aningje la alam. Di, kali ma kalang? Aron pusi amoi thengrup, thengrup lahai. Di, lasi ilitum a-party, labangso a-party pen ajoksi hemprek kangthir setame ilitum vanvek si vanvek lagi. Lahelo ilitum. Dolang chiningri ke nelitum chiningri dolang. Si Horen Sing Bey alangli train ta hangdunlo pasang pipe. Radio si hangdunlo, lata radio nang sita. Non ke radio si makai kalilo, mobile plang thelo si. Video na long lo. Kali ma kalang? Lahelo. Lasi radio to nahi chalega. Ilitum train ta bang anta pasang pipe. Engine so thu mete apa? Ahok bet ke hadi, Horen Sing Bey aphan engine so meme. Ate alangli ningjedun thekthe lo ke mati. Di, kethekthe pusi kangjinso. Lasi di, lasi ilitum thekdam longlo, hemprek kehang dam pu hedi. Kuti kep atangka khoros lo Tuliram Ronghang abang, ha ladak memorandum kepithu ke nayok aphan, nayok ke ladak, hala police atum ta la akilok pu phan pan pan hedi. Lason, havildar na kali, nayok aphan si pajir tekanglo. Therak si meme di. Hai, lake Karbi Anglong arat aphan nangkapatherak lo lake. Bang Boro atum ke bang, ha, Home Ministry le ke bang hadak si memorandum nangkipi. Ante kopi pusi alangli klem thekthedetlo di. Lake kethekthe pusi engine so meme. Si dolang, ilitum mati, APHLC pading nang ma? APHLC pading nang ma? J.I. Kathar long live! J.I. Kathar long live! APHLC long live! Sixth Schedule long live! Tribal unity long live! Hemprek!